Dans les marais les plus reculés, là où même la lumière hésite à entrer, quelque chose rampe sous la surface. Dans l'eau noire, entre les racines noueuses et les brumes épaisses, une masse se faufile, silencieuse, furtive, fême au ventre, pas de jambes, pas d'yeux, pas de visage. Seulement une peau noire et visqueuse, gélatineuse, striée de replis grotesques. Un corps cylindrique, immense, qui glisse avec une fluidité malsaine. Une silhouette qui semble ignorer les lois naturelles. Elle ne respire pas. Elle attend, elle écoute, elle chasse. Sa bouche est un cauchemar, un cercle parfait, hérissé de crochets chitineux qui tournent lentement, sans bruit, jusqu'à ce qu'elle morde. Et là, le silence devient hurlement. Aucun cuir ne lui résiste. Aucun os ne la ralentit. Elle perce, elle déchire, elle aspire. Elle ne laisse derrière elle que vases, sang et bulles épaisses. Son passage transforme l'eau claire en un puits empoisonné. Même les grenouilles fuient. Même les arbres semblent se pencher loin d'elle. Car son odeur n'est pas celle de la nature. C'est celle de la mort humide. Elle ne chasse pas par haine. Elle n'a pas d'émotion. Seulement une nécessité. Une pulsion biologique, pure, irrépressible. Et lorsqu'elle s'accroche à une proie, elle ne lâche jamais. Sa ventouse scelle le destin. Et son corps serpente autour du malheureux jusqu'à l'engloutir. Mais parfois, c'est plus que du sang qu'elle prend. Certaines de ces créatures sont vieilles, trop vieilles, nourries par la magie des égouts profanés, ou mutées par les énergies d'un autre plan. Il arrive qu'après une morsure, une victime perde autre chose, ses souvenirs, sa voix, sa volonté. Des histoires circulent dans les villages bordant les marécages, des enfants disparus, des pêcheurs retrouvés blancs comme des cadavres, l'âme vidée. Des cultes étranges, vêtus de boue, qui murmurent des prières dans la vase. Ils offrent des sacrifices, des bêtes, des hommes, pour que le marais les épargne. Et parfois, les disparus réapparaissent, pas vivants, pas morts. Leurs visages, figés, visibles un instant à travers les membranes translucides d'un monstre énorme, comme des souvenirs emprisonnés dans la chair. Elles ne laissent pas de traces, pas de hurlements, pas de lutte. Juste un frisson dans l'eau, un glouglou étouffé, et un silence qui vous serre la gorge. Elle est l'étreinte visqueuse, le poids sous vos pieds, la faim sans fin. Je suis, une sangsue géante. À la semaine prochaine pour une nouvelle créature. Dis-moi en commentaire laquelle tu veux voir.